Pnawn da a croeso cynnes i chi yma i'r Cyfle Cymdeithasau. Adra, sef darparu'r cartrefi yma yn y gogledd sydd wedi trefnu digwyddiad yma. Ac yn ystod y 3 chwarter awr nesaf, mi fyddwn ni'n cael sgwrs rili gobeithio am sut mae cydweithio i sicrhau cymunedau Ffyniannus a be nesaf ar gyfer cymunedau Cymraeg a Chymreig. Bethan Williams Price mi fyddai yn ffilio digwyddiad yma ar cael yma, a wedyn chi'n gweld mae gennym ni banel o 5 yma hefo fi, a na i gyflwyno nhw yn y man. Jyst checio os rwy'n angen offer cyfieithu, byddai ni wedi gwneud translation facilities. Na, dyna ni ta. Wel, mae'r cwestiwn ynglyn â sut i gadw cymunedau Ffyniannus yn codi ben yn gyson yng Nghymru. A pwrpas y sesiwn yma heddiw wedi trafod sut mae cydweithio i greu cymunedau llewyrchus a beth yw'r camau sydd angen i Cymru i hybu a gwarchod ardaloedd Cymreig, y Gogledd a'r Dewin. Mewn ardaloedd fel Llyn a Gyfiawnydd, da ni'n aml yn cael trafodaethau ynglyn â cymryd tai fforddadwy a hefyd tai ha. A mewn ardaloedd eraill, mae yna bwyndau tai'r hent. A mae yna duedd hefyd yn bobl ifanc neu ardal o'r cymunedau a symud y dinasoedd a chwilio am swyddi. Os nad ydych chi wedi darllen yr erthygl sydd ar Cymru Fyw, bore yna gan Gwilym Plas yn trafod yr union bwnc yna, sydd wedi argymell bod chi yn wneud ar ôl y sesiwn yma. Mae gen y cynelwyr yma heddiw i barn ar hyn, fel sy'n chi'n disgwyl, a dyn ni'n edrych ymlaen i glywed beth sy'n nhw wedi dweud. Felly na i gyflwyno y pump i ddechrau cyn bod nhw'n ymlaen i siarad. Mae gen i Iwan Trefod Jones wedi prif weithredwr Adra. Mae Iwan o Wyneb Cyfarwydd yn yr ardal yma yn gyn gyfarwyddwr corfforaethol gyda Cyngor Gwynedd a cyfarwyddwr arweiniol Bwrdd Etholaeth Gogledd Cymru. A mae gen o'r brofiad helaeth mewn nifer o feysydd. Mae weithgar hefyd y tu allan i'r gwaith ac yn cadeirydd gafal llaw, sef y listem sy'n cynnal nifer o weithgareddau i gefnogi plant a phobl ifanc sy'n gyfar o ganser. Ydym yn dyfynu Dafydd Gruffydd yn fan hyn sy'n rheolwr gyfarwyddwr Menter Môn. Mi gychwynnodd Dafydd i yrfa gyda Menter Môn fel swyddog iaith yn 1997 ac fe benodwyd yn rheolwr gyfarwyddwr yn 2017. Yn ystod ei gyfnod gyda'r cwmni, mae wedi gwareddu cynlluniau mewn amryw o feysydd gan gynnwys bwyd ag amaeth ar iaith Gymraeg, ynni adnawyddol a thechnoleg digidol. Mae Menter Môn yn ceisio dathlu hunaniaeth ardaloedd ac ychwanegu gwerth at asedau ar byd trigolion a chymunedau. Bydd yn y canol fan hyn mae gen i Bethan Williams, sef rheolwr Mantell Gwynedd, corff sy'n cefnogi grwpiau gwirfoddol a chymunedol. A Bethan yn abod yr ardal yma yn dda iawn o fod yn enedigol o Landedrog o'r Rôn, ond mae Bethan yn byw yn Llyn Amlla. Mae'n brif swyddog Mantell Gwynedd sy'n agos i 20 mlynedd, ac wedi gweithio mewn swyddi i'w rheoli o fewn y trydydd sector yng Nghymru, sy'n agos i 30 o flynyddoedd. Mae Bethan hefyd yn cynrychioli Gogledd Cymru ar Bwrdd Llywodraethol Partneriaeth Trydydd Sector Cymru, yn aelod o'r gweithgor sydd wedi bod yn edrych ar ddeddf partneriaeth cymdeithasol Cymru gyda Llywodraeth Cymru, a mae hi hefyd yn aelod o'r grŵp strategol llawn sector yn arweiniad Llywodraeth Cymru sydd yn edrych ar y gwirfoddoli. Dyna'r cyfarwydd arall sydd yn un o fanna ydy Sian Gyda'n, aelod Senedd Cymru, Plaid Cymru dros etholaeth Arfon, a hynny ers 2016. A mae hi'n arwain y cytundeb cydweithio gyda Llywodraeth Cymru ar ran Plaid Cymru ac yn cadw golwg ar y cynnig sy'n cael ei wneud. Wedyn ar y pen fanna mae gennym ni cynghorydd Craig Adra gyda Gwynedd. Craig ydy'r aelod tai ac eiddo ar Gabinet Cyngor Gwynedd, a mae yn cynrychioli Pengroes. Mae hefyd yn ymwneud â nifer o brosiectau cymunedol megis prosiect bwyd lleol Gyllyn Amlla, Bragdy Lleu ac Antur Nantlla. Y chwilio cynnes sydd i gyd yma. A pob un o'r panelwyr rwan yn mynd i siarad am hyd at 5 munud i roi syniad i chi o'r meysydd maen nhw'n ymwneud â nhw, a wedyn i ddyn gyfle i ofyn cwestiynau ar ôl i glywed ganddyn nhw. Felly i agor y drafodaeth, felly ofyn i Iwan Trefod Jones, prif weithredwr Adra. Iawn, diolch yn fawr iawn, Bethan. Cymunedau Ffyniannus. Dwi'n meddwl, yn amlwg, da ni'n gwasanaethu lot fawr o dau cymdeithasol ar draws Gwynedd. Da ni ar hyn o bryd o'r landfordiaeth i dros 7,000 o gartrefi. Dwi'n cael yn agos i 20,000 o bobl. A lot o bobl hynny'n byw mewn stadau tai, fel Maes Barcar, Maes Gerchan, Morfa Garreg yn Bwteli, Pensyflog ac yn y blaen. Ac mae'r cymuned Ffyniannus i'n tenantiaid ni, fatha efo ystyr yn bach o wahanol. Hynny yw, mae'r cymunedau yn Ffyniannus yn gymdeithasol,
yn gymunedol, mae yna ysbryd cymunedol cry iawn yn y cymunedau da ni'n gynrychioli, ond maen nhw'n bregus yn economaidd. Felly, allwch chi gael cymuned sy'n ffyniannus yn gymdeithasol, ond falle ddim yn ffyniannus yn economaidd ac o ran cyflogaeth. Felly, mae'n bwysig cadw hynny, dwi'n meddwl, dan ystyriaeth ac mewn golwg o'n trafodaeth o hyn. O ran cymunedau ffyniannus ac yn mewn golygu i fi, yn sicr, dwi'n meddwl bod rhaid i greu'r amodau cywir ar gyfer cyflenwad addas o dai ar un llaw, ond hefyd cyflenwad addas o swyddi a cyflogaeth ar y llaw arall. A mae'n rhaid i gael y cydbwysedd, a mae'n rhaid i gael y cyfeiriad polisi clir sy'n integreiddio materion tai efo cyflogaeth. Ac falle yn draddodiadol, tydi hynny ddim wedi digwydd. A dwi'n meddwl bod yna gyfla ac bod yna bod hi'n bwysig bod polisi sydd yn targedu mynediad yr ardaloedd Cymreig yn cyfuno mesurau tai a mesurau cyflogaeth, a bod hynny yn llawer agosach na wedi bod yn y gorffennol. O ran tai, cyflenwad o dai, yn sicr, dwi'n meddwl bod angen cynyddu'r cyflenwad o dai cymdeithasol a tai preifat, swn i'n dweud hefyd, yn yr ardaloedd. Dwi'n meddwl bod ni fel cwmni efo ymrwymiad godi nag os i 1,200 o dai cymdeithasol a tai fforiadwy newydd, ac canol sylweddol hyn yn Wynedd. A da ni'n wir angen gweld bod ni'n cael y gefnogaeth o gyfeiriad Llywodraeth Cymru yn enwedig mwyn cynyddu'r cyflenwad o dai cymdeithasol a tai fforiadwy. O ystyried bod nag os i 2,200 o bobl ar y rhestr aros yn Wynedd. Felly, mae hwnna'n rwystyr i greu cymunedau ffyniannus, a mae'n bwysig iawn bod sefydliadau fel Adra yn rhagweithio yn flaengar yn codi mwy o dai fforiadwy a tai cymdeithasol yn lleol. Hefyd o ran cyflenwad o dai preifat, dwi yn meddwl bod yna angen i ni gynyddu'r cyflenwad o dai preifat. A da ni yn edrych ar fodela lle allwn ni godi mwy o dai preifat yn enwedig yn Wynedd, gan sicrhau bod nhw yn cael eu gwarchod ar gyfer pobl leol a sefydlu cyfamodau ar gyfer yr eiddo hynny lle. Tydi'r sector preifat sy'n yn disodli mewn cymunedau fel Gwynedd ar un o bryd o rai codi'r tai oherwydd y costa uchel lle. A dwi'n meddwl bod yna le eto i'r Llywodraeth yn cefnogi ni mwyn codi tai preifat, yn bod mae gen ni stoc o dai cymdeithasol, felly mae pobl sy'n symud i ffwrdd o'r tai hynny i dai preifat gan rhyddhau'r tai. A dwi'n meddwl bod yna le i ni greu mwy o amrywiaeth o fewn y stoc dai yn enwedig yn Wynedd. Wedyn, sydyn iawn o ran cyflenwad o swyddi. Dwi'n gwybod bod hwn yn agos i'n halon ni, dwi'n meddwl bod ni isio ysbrydoli pobl ifanc yr ardal yma i gael mynediad i swyddi yn yr ardal. O Sian ar y panel un, o Sian y Wynedd i ddryblu cynllun llwyddo'n lleol blynyddoedd yn ôl Sian. Ond mae hwnna'n dal i fynd a da gweld hynny lle. Ond mae llwyddo'n lleol yn enghraifft o gynllun sydd yn trio ysbrydoli a ddatblygu ymwybyddiaeth yn pobl ifanc am y cyfleoedd sy'n yna yn yr ardal yma. Ond mae angen mwy o bwyslais ar sgiliau galwadigaethol yn yma ni. Mae angen i'r ysgolion ddarparu pobl ifanc ni. Nhw wedi pobl ifanc sy'n byw yn ystadau tai ni lle. Bod nhw efo sgiliau galwadigaethol yn barod ar gyfer cyflogaeth i'r dyfodol. Sgiliau diweddu, sgiliau yn maes gofal. Mae yna gyfleon i bobl ifanc yn y meysydd hynny. A dyna beth da ni'n trio wneud yn enwedig ar gen cynllun tŷ Gwyrfau yn hyn y groes oedd y gweinidog Gilydd James yna ddoe lle. A mae yna gyfleon i yslygu hynna'n bellach. A mae eisiau mwy o bwyslais ar gefnogaeth i busnesau bach, canolig i maint, busnesau cynnig yr ardal yma, ddatblygu'r math gywir o gadwyni cyflenwi. Mae angen rhoi mwy o bwyslais ar yr economi sylfaenol. A mae angen hefyd gwneud yn siŵr bod ni yn denu'r math gywir o swyddi cyhoeddus i Ogledd y Llywodraeth Cymru. Gret gweld yr ysgol feddygol yn buddsoddi yn Mangor lle. A mae hwnna'n mynd i ddod â swyddi o ansawdd. Ond mae rhaid i polisi Llywodraeth Cymru hefyd sicrhau bod nhw'n parchu yr economi sylfaenol yn ogystal â'r economi gwerth uchel. Mae gen i dipyn bach o bryder bod y cynllun swlf Gogledd Cymru. Mae rhaid lot o sylw ar yr economi lerol uchel neu yr gwerth uchel lle. Ond mae rhaid i gofio hefyd o ran cefn gwlad, o ran cymunedau cynnig Cymreig,
beth sy'n cadw'r cymunedau at ei gilydd a'r Gymraeg ydy'r economi sylfaenol, swyddi yn y sector adeiladu enghraifft mor allweddol, felly mae angen cefnogaeth ar y sector a hynny. Felly, yn gryno, dwi yn meddwl bod yna gyfle i gynyddu'r cyflenwad o dai fforiadwy, mae yna gyfle i gael polisia cliriach o ran yr economi, gweu y ddau at ei gilydd. Ond does yna neb yn gallu cyflawni hyn ar ben ei hun. Mae rhaid i sefydliadau weithio yn agosach at ei gilydd, weithio mewn partneriaeth, rhannu adnodda, mynd i'r un cyfeiriad. A eto, dwi'n dal yn meddwl bod yna le i ni wneud mwy o waith yn y maes yna, fel bod yna mwy o ymddiriadaeth rhwng sefydliadau, mwy o bartneriaeth a mwy o weithio ar y cyd. Felly gyda hynny, dwi'n meddwl, bod hynna yn werth yn ddigon o ran cnoi cilan o'r nes ymlaen. Diolch. Diolch Iwan, fath i ni fawr o bwyntiau difyr y fyna sy'n ei drafod nes ymlaen gobeithio. Yn nesaf, ydym ni sôn am ei waith yn wedi Dafydd Gyffydd o Mwynter Môn. Diolch yn fawr. Dwi'n presu'r adnodiadau yn un o diadau fan hyn. Dwi'n waith yna chi wedi gweld y ffilm The Founder. Y ffilm ydi o McDonald's. Ac yn sbio ar y founder yn dda. Ac mae un rhan eitha pwysig yn y ffilm allweddol. Lle mae o'n sylweddoli, y founder, y sylfaenydd. Mae dim cwmni burgers ydi McDonald's, ond cwmni eiddo, tir ag eiddo. Y real estate mewn ffordd. Mae'n debyg efo menta cymunedol. Yma yn Gylydd, mae menta cymunedol yn mewn braffu cwrw, mewn rhedeg bysys, mae nhw'n cynnal theatres sinemâu, rhedeg tafarndau ac yn y blaen. Ond y gweithgaredd ydy hwnnw, yn nod y menta cymunedol yn ei hanfod, ydy Sicrhau Cymunedau Ffyniannus. A wedyn eich bod chi'n deg gyfarwydd y gwaith Menter Môn, da ni'n benter iaith, da ni'n gwarchu'r ymgylchedd, da ni'n ceisio gwarchu'r logod yn ddŵr, da ni'n rhoi cymorth busnes sydd yn ei gasach, ochr i Maris, casach Aberteiniog, a da ni'n gwireddu'n benna yn Môr y Gwynedd, ond da ni'n gwireddu fel Cymru hefyd. Ond, be da ni'n ceisio gwneud mwy o dim ydy gwarchod adnodda, ychwanegu gwerth at adnodda mwyn bydd cymunedau lleol, a cadw'r bydd na'n lleol. Ac am y rheswm yma, roedd ni cais, 10 mlynedd yn ôl, i Stad y Goron, i berchnogi rhan o gwely'r môr. A cynllun morlaeth ydy hwnnw bellach. Ac wyddwn ni ddim am yn ei llanw'r y pryd. Dwi'n gwybod llawer mwy rwan, ond dwi'n gwybod dim ar y pryd. Ond oedd yn y gwyddo'r yn sefyll. Oedd yn y adnodd anhygoel yma llifo o gwmpas sydd o'r. Ac oedd ni am sicrhau bydd i hwnnw i'r ardal leol. A wedyn 10 mlynedd yn ôl, o'n i mewn cyfaliad efo Stad Goron. Ac yn trio perswadio nhw i roi les gwely'r môr i ni. Sef cwmni, wneud elw, i redag cynllun yn ei môr. Ac yn, pam oedd ni eisiau redag o? A'r atab oedd i roi oedd, da ni eisiau sicrhau yna waith i bobl leol, i gadw bobl ifanc yn yr ardal, i warchod y Gymraeg, a dangos bod y modd i gwmni lleol fod yn uchelgeisiol a datblygu cynlluniau uchelgeisiol fysa fel arall yn disgyn i gwylio cwmnïau o beth. Ac mi oeddwn ni hefyd yn gwybod y pryd yn cystadlu yn erbyn cwmnïau masnachol. Ac chwarae teg Stad y Goron, dwi'n gwybod yna, roedd y ddadl yn un Stad y Goron, oedd y diwrnod hynny, dwi'n mynd roi ffyr yn Menter Môn, a bellach, da ni wedi cysylltu, a bron wedi cysylltu gwely'r môr, efo'r gred, da ni wedi gwario ryw £100,000,000 o bres euro. A gobeithio bod cwmni cyntaf dod yna o fewn 2 i 3 mlynedd. A da ni hefyd bellach, achos wedi tîm yni, da ni hefyd datblygu pob hydrogen gwyrdd yn Gaergybi. Ond mynd nôl i'r pwynt yma o burgers, dim cwmni yni ydy Menter Môn, ond cwmni i datblygu Cymunedau Ffyniannus. Ffordd cael wyn i wely ydy morlais, ydy'r pob hydrogen, ydy'r bysys, ydy'r cwrw, ac yn y blaen. Ac yn clywed wrth yma am Gylydd heli, yn uchelgais o berchnogi'r marina. Rwan, dwi'n meddwl bod yna bwyllgor yn Gylydd heli yn deffro'n nos, yn dair eisiau datblygu marina. Ond dim ots, dwi ddim ar dair eisiau datblygu hwb hydrogen, dim ots ffordd o gael wyn i wely. Ac yn aml iawn, da ni'n meddwl am menta cymunedol yn darparu'r gwasanaethau, eich dy'r secretary Gatsin yn methu gwneud.
ddim yn dewis gwneud nhw, talandau ac yn y blaen. Ond dylen ni ddim pidio, dylen ni'n stopio ar y man yna, datblygu menta uchelgeisiol mewn sectorau lle dyn ni ddim yn gyfarwydd â nhw. Ar pwynt ola, dyn ni'n weithio'n agos iawn efo criw cymunedoli, felly maen nhw'n griw sy'n dod â menta cymuned Gwynedd at ei gilydd. Dyn ni wedi cael beth i helpu nhw. Ond mae'r enw'n awgrymu gyda'r nod, sef sicrhau gwell perchnogaeth o asedau Gwynedd. A trwy wneud hynny gobeithio, dyn ni'n cael gwell perchnogaeth a'r dyfodol yn cymunedau. Dyna fo. Diolch. David? Diolch. Dwi'n meddwl am byrgus dwi'n Da ni'n gweithio at y trydydd sector o'n Bethan Williams o Manchester Gwynedd. Diolch yn fawr Bethan Williams arall. Oedden ni'n coleg am y gilydd hefyd o mae'n digwydd. Bethan Williams i Manchester Gwynedd. Y corff yn barel di Manchester Gwynedd sy'n cefnogi grwpiau cymunedol ar draws y sir yn Gwynedd. A yn yr un modd yma Manchester Gwynedd yn Gwynedd, mae yna gyngor gwirfoddol dy fath yn un mhob un o'r siroedd ar draws Cymru. Ac wrth gwrs, dyn ni cytuno 100% efo Iwan ynglyn â tai ac ynglyn â mentra cymunedol ac yn y blaen. Ond dwi'n meddwl un o'r pethau pwysig ofnadwy ydym ni angen, a da ni yn ei weld o'r waith bob dydd yn Gwynedd, ydy gwydnwch cymunedol. A dwi'n meddwl bod gwydnwch cymunedol yn rhywbeth creiddiol i wneud i bob un o'r pethau ydych chi wedi sôn amdanyn nhw, a dwi'n siŵr y pethau ydych chi wedi sôn amdanyn nhw ar y nôl i. Ac y gwydnwch y cymunedau, yr unigolion arbennig yma sy'n sicrhau bod y mentra yma'n gallu cychwyn, bod y syniad yna, y gwirfoddolwyr sy'n rhaid i amser i gychwyn y mentra yma, ac wedyn i symud ymlaen, da ni'n gweld rhai o'r mentra cymunedol mwyaf llwyddiannus wedi ddadla yng Ngwynedd felly. Ond dwi'n meddwl mae gwydnwch cymunedol, mi welson ni, os da ni'n dod ôl at y cyfnod Covid, yn ystod cyfnod yna, o'r holl bethau dieddlig da ni'n gofio am Covid, ond dwi'n cofio y peth da ofnadwy ddoth allan o'r cyfnod yna, o gwydnwch cymunedol ar ei ora. Achos o'r cychwyn cyntaf, be dda ni yn profiad ni ohono fo fel corff yn cefnogi cymunedau, oedd yr holl unigolion yn dod ymlaen eisiau helpu. Rhynau oedd o i nôl prescripsiwn i rywun yn y pentra, i nôl negas i rywun, i ddanfon rywun i rwla. Be oeddech chi'n weld o cymunedau Gwynedd ar ei gorau un. A mi oedd hwnna yn hwb aruthrol i bobl mewn cyfnod eithriadol o fydd. A beth sy'n braf gweld ydy bod y gwydnwch cymunedol yna wedi parhau yn hell tu hwnt i'r cyfnod yna. A yn ystod y cyfnod yna, mi welwch chi o ddifri y hydiad cymunedol yn cael ei sefydlu Gwynedd, felly tefu fel yr orsaf Craig Kitty Hwm efo fo ym Mhen y Groes, Partneriaeth Ogwen, Dref Wen yn Blaena. Chod mi o'na gymyllu o'r gweithgaredd yna wedi bod yna o blaen, ond mi ddoth o yn fyw go iawn yn ystod y cyfnod Covid. A mi oedd gynnwch chi oedd unigolion yn heithio i helpu os ydych chi. A dwi'n gwybod yn ffyniach o'r cronfa banc gwirfoddoli i gael pobl i gofrestru pobl yn eisiau gwirfoddoli i cymunedau. A mewn 10 diwrnod yn Gwynedd, mi gafon ni dros 650 o unigolion cofrestru eisiau helpu. A mae'r gwydnwch cymunedol yna. Mi oedd rhywbeth ydych chi'n rhoi eich bys am efo i ddisgrifio fo mewn chydig eiriau, achos mi oedd rhywbeth sydd o gymaint o ddylanwad dros yn cymunedau cyfan ni. Ond mae gwydnwch cymunedol, dwi'n meddwl, yn greiddiol wrth i ni symud ymlaen i weld gwasanaethau sy'n cael ei darparu mewn ffyrdd gwahanol gan grwpiau cymunedol. Yr unigolion yna y gwirfoddolwyr, maen nhw'n greiddiol i wneud i hynna i gyd lwyddo, felly bob dim efo sy'n sôn amdano fo, bob dim efo sy'n sôn amdano fo, mae yna unigolion o gwirfoddolwyr sy'n ôl i hynna i gyd, felly dwi'n meddwl bod gwydnwch cymunedol, mae hwnna'n rhywbeth special ydy'r gair, mae'n rhywbeth mor unigryw, ond heb y gwydnwch yna, dwi'n meddwl bod gennym ni ddim byd, mae o yn gyfoeth cymunedol ar ei ora, a byddai'n dweud na braint bob dydd i mi wedi cael gweithio
mewn corff sydd yn cefnogi ac yn hyrwyddo ac yn annog y math yna o weithgaredd y gwydnwch cymunedol. Felly, gwydnwch cymunedol i mi sy'n di sicrhau dyfodol yn cymunedau ni yng Ngwynedd ac yng Nghymru ac yn pob man arall. Diolch bethau yn braf clywed yn rhywbeth pethau positif sy'n mynd yn gweithio. Lot o bethau positif. Yndi, da iawn. Rwy'n droi nesaf at Sian Gwen Lluan, falle ti'n dod o perspektif lleol ond hefyd yn genedlaethol yn o'r Senedd. Diolch yn fawr a pnawn da pawb. Gobeithio bod chi'n clywed uwch yr storm i'r bwynt. O, mae'n bwrw glaw am hynny. Diolch am y cyfle i gyfrannu i'r sgwrs bwysig yma. A pan o'n i'n meddwl am y pwnc cymunedau Ffyniannus, nes i ddechrau rhestru be i mi sydd yn ddisgrifiad teg o gymuned Ffyniannus. Hynny yw, beth yw'r weledigaeth? Achos dwi'n meddwl, fel gwleidydd a fel aelod o'r Senedd dros Arfon, mae angen i mi gael gweledigaeth mwyn medru gweithio tuag at nod arbennig. Ac i mi, mae cymunedau Ffyniannus, mae yna sawl haen iddo fo, da ni wedi clywed rhan o hynny yn barod. A fyswn i'n cytuno, dwi'n meddwl bod gwaith a swyddi a dileu tlodi yn gorfod bod yn ganolog i unrhyw weledigaeth. Da ni eisiau cymunedau lle mae pobl yn teimlo bod y gwaith maen nhw'n wneud yn waith sydd o werth ac bod ni'n gallu ymrafal a problemau dyrus y dyddiau yma o gwmpas tlodi yr argyfwng costa byw. Ond y weledigaeth ydy fod mae swyddi o ansawdd rhai yn y maes galwedigaethol yn ogystal ac yn swyddi sydd yn salw'n dda a bod ni'n cau y bwlch cyflog hefyd rhwng y gwahanol fathau o swyddi. Mae bob swydd yn werth chweil. A wedyn yr ail fatar ydy cartrefi wrth gwrs, bod ni'n pawb hawl i gartra addas, pawb hawl i gael to uwch i penna. Ac bod ni'n symud i ffwrdd o gyfundrefn lle mae tai yn aseda i rei pobl. Cartra ydy tŷ, dim ased, dim ffordd o wneud arian, ond yn anffodus mae'n cymdeithas ni heddiw, mae'r elfen yna yn rhy gry o lawar, felly da ni angen symud i ffwrdd o hynny. Ond wedyn, y materion oedd y ti'n sôn amdanyn nhw o ran gwrtnwch, dwi'n meddwl bod i fi mae cymuned Ffyniannus yn un sydd yn ofalgar, sydd yn ofalus o'r bobl mwyaf bregus o fewn y gymdeithas. Bod y dechrau gorau mewn bywyd ar gael i'n plant ni, ond bod y pobl hyn ni medru heneiddio efo parch. A dwi'n meddwl bod y sector wirfoddol yn sicr o ran rhoi genogaeth o bobl bregus a pobl hyn efo swyddogaeth holl bwysig. A wedyn bod y gwasanaeth iechyd yn ffit i bwrpas a bod pobl yn cael y gofal gorau phosib. A dyna pan dwi yn falch iawn bod yna ni ystol feddygol ym Mangor rwan lle mae doctoriaid yn mynd i fod yn cael i hyfforddi am y tro cyntaf erioed. Ac i fi mae hwnna yn gwneud synwyr o beth dwi'n drio wneud fel gwleidydd ymgyrchu am rhywbeth sydd yn rhoi rhywbeth yn ôl i'r gymdeithas. Felly mae cael gwydnwch o ran iechyd yn cymunedau ni yn bwysig hefyd. Ond y fwy na hynna, dwi yn gweld cymuned Ffyniannus yn gymuned sydd yn groesawgar, sydd yn derbyn pawb, ddim yn rhagfarnu ac ddim yn gwahaniaethu yn erbyn pobl ar sail hil, ar sail piwedd, a cymuned Ffyniannus yn rhoi lle cydradd i ferched hefyd, a bod ni'n dileu trais yn erbyn merched sydd yn gallu tanseilio gwydnwch yn cymunedau ni yn sicr. Cymunedau glân, cymunedau sydd yn amgylcheddol, bositif, felly mae ynni adnewyddadwy
a cymunedau gallu cynhyrchu i ynni nhw'n hunan neu yn medru manteisio ar y holl adnoddau hwyr sy'n yng Nghymru. Cymunedau sydd yn fywio yn ddiwylliannol, y Gymraeg yn ffynnu, y Gymraeg yn cael lle gwbl ganolog, yn hunaniaeth ni fel Cymru Gymraeg yn gwbl greiddiol i gymunedau Ffyniannus yn sicr yn y rhan yma o'r byd. Felly hynny i gyd a mwy. Mae bywiogrwydd yn cymunedau ni yn holl bwysig dwi'n meddwl wrth i ni symud ymlaen. A da ni yn gweld bywiogrwydd dydan. Da ni wedi teithio yma o sawl cyfeiriad heddiw. A wedi gweld bywiogrwydd yn pentrefi ni, yr holl baneri a'r gwaith sydd yn digwydd yn cymunedau ni. A mae creu cyfleon yna ar gyfer i bobl gymdeithasu yn gilydd a parchu a clodfoddi yr ardal a peidio siarad yr ardal lawr drwy'r amser. Dwi'n meddwl bod hwnna'n holl bwysig. A jyst i gloi, mi ydw i'n cydweithio hefo Llywodraeth Cymru fel rhan o gytundeb cydweithio rhwng yng Nghymru Coed Cymru a Llywodraeth ar hyn o bryd. A un o'r prosiectau da ni'n gweithio arno fo ydy Arfor. A mae Arfor yn ffordd cychwyn ydyn ni ar daith efo'r hyn sydd yn y cytundeb cydweithio. Y weledigaeth ydy bod ni'n creu y cymunedau Ffyniannus ar draws y gorllewin. A bod ni'n cysylltu nhw efo'n gilydd, bod ni'n creu gwell rhwydwaith y bysys, gwell trena, pan ddim ailagor yr tren rhwng Bangor a Gafon Wen a fi lawr wedyn i gysylltu'n hynny efo Aberystwyth a fi lawr hyd yr arfordir a creu cysylltiad yn ôl rhwng Caerfyrddin a Aberystwyth. Mae angen i ni'n y gorllewin ddatblygu a dysgu o arfer dda sydd yn digwydd yn y gwahanol ardaloedd a mynd ati yn fwriadol rwan i symud yr agenda yna ymlaen. Y weledigaeth sy'n ni ydy Arfor fel asiantaeth ddatblygu ar gyfer y gorllewin sydd yn medru cael pwera penodol i ddatblygu yr economi. Ac os fan ydy'r allwedd yn y pen draw, ydy mae rhaid i ni gael i gynnal yn cymunedau mewn ffordd Ffyniannus, mae rhaid i ni gael economi gre ac mae rhaid i ni gael cartrefi addas ar gyfer i pobl i gyd. Diolch Sian am y diffiniad yna o gymunedau Ffyniannus yn ddiwydd drosen. Rola? Ie, sy'n mynd i ychwanegu, mae'n hyn dweud bob beth. Mae gen i creu gabiagol sydd ar gadw y tenor dynod. Gwleidydd yn dweud sy'n mai pob tro chi'n dweud beth i dweud. So, cymuned Ffyniannus yn fy marn i ydy cymuned lle mae person ifanc yn, a rhywun yn gallu cael ei geni yn y lle, magu, mynd i ysgol, addysg ar ôl hynny, a wedyn cael swydd yn yr ardal yna, yn ei cymuned nhw, os ydyn nhw eisiau, a llwyddo a ffynnu, a enillyg yn y bres i fyw, a dyna beth dwi'n meddwl da ni angen yn erias, cos mae deud Ffyniannus a wytnwch a pethau fel yna, maen nhw'n ffuzzy, dwi'n gwybod be'n un o da ni angen yn erias. Of course, yn cyn yr 80au, oedd o'n bosib byw yn y cymuned yna, achos oedd yna gwaith a pob fath o gwasanaethau yn ein cymunedau, ond yn byddai'n un yn wleidyddol rhywun, achos wleidydd ydw i, ond yn y 80au nath ni benderfynu fel cymdeithas bod ni ddim eisiau byw fel nid mwy, so nath ni cael y gwaith i gyd lawr, allanoli gwaith i gwledydd eraill, cael y gwasanaethau cyhoeddus o lawr, gwared llai am ryw reswm, mwy o bres i pobl cyfoethog a llai o bres i pobl sy'n angen help. A da ni rwan wedi cael y pwynt lle da ni'n gwneud hynny ar steroids. Da ni ar y pwynt lle da ni'n gweld gwasanaethau gyhoeddus fel rhywbeth i acid stripio
i ddefnyddio cymryd y pres gyhoeddus i mynd i mewn i greu y gwasanaeth yna, a roi o i pobl sy'n efo digon o pres yn barod, so mae pres yna'n gallu mynd via ryfeloedd ag cwmnïau mawr yn gallu mynd i offshore accounts rhywle. So, mae'n newyddion drwg yn di, yn fy marn i, mae'n rhywbeth really negyddol, ond ydy o'n negyddol, neu ydy o'n rhywbeth positif? A dwi'n gweld o fath o rhywbeth o gyfle yn fy marn i newid pethau, achos surely mae pawb yn gallu gweld beth dyn ni efo ddim yn gweithio gwbl, bod ni ddim efo cymunedau Ffyniannus o gwbl, a bod ni gyd eisiau hynny, a bod ni barod yn gwneud amdano fo. Ac y gwir ydy, bod ni ddim yn sôn am hyn yn aml iawn, mae gwaith yna'n digwydd yn barod, mae newid yna'n digwydd yn barod. Da ni'n clywed amdano fo yn barod. Mae trydydd sector ni yn Gwynedd yn dod i fyny efo cynllunio positif sy'n, fel da ni wedi clywed yn barod, sy'n actually creu gwaith a rhoi reswm i bobl ifanc sy'n eisiau aros yn eu cymunedau, i aros yn eu cymunedau, a da ni'n sôn am y stuff cymunedol sy'n digwydd yn ardal fi. So, da ni newydd ennill wobr Dewi Sant am y gwaith cymunedol da ni'n neud. Yn Wynedd, da ni'n arwain yn fy marn i yn Nghymru a Prydain a sut da chi yn gallu cymunedoli. Mae hynny'n digwydd yn ddistaw, a mae'n digwydd bron yn pob cymuned yn Gwynedd. Da ni angen dathlu fo mwy, da ni angen cael y newyddion allan bod ni'n neud, achos be mae'n deud ydy, bod ni ddim angen dibynnu o pobl o tu allan cymuned yn ni dim mwy. Da ni gallu gwneud bob dim da ni eisiau gwneud yn ein cymunedau. Obviously, byddwn ni ddim yn gallu, dwi'n dweud obviously, dwi'n gwybod, byddwn ni ddim yn gallu cychwyn adeiladu ceir a pethau fel yna, ond da ni yn gallu gwneud yn siŵr bod pobl yn gallu mynd o un lle i lle arall, ac yn gwneud yn siŵr bod pob ceiniog sy'n dod i mewn i'n cymuned, ni'n aros i'n cymuned ni, a mae gwaith yn digwydd yn barod. Wel, dwi'n cymryd y cyngor yma, ac da ni'n gwneud rhan ni yn hynny. So, enghraifft, ardal ni, y cynllun, da ni'n trio ffigur allan gweithio allan be mae pob cymuned eisiau fel dyfodol, be mae pobl ifanc eisiau fel rhywle maen nhw eisiau byw, ac gofyn i bobl yn lleol be di cymuned Ffyniannus i chi, a wedyn job ni ydy trio neud siŵr cydlynu bod hynny'n digwydd. Da ni efo cefnogi pobl, sef wneud yn siŵr bod y gwasanaeth ydych chi angen yn digwydd yn cymuned chi, a da chi'n mynd, da chi ddim yn gorfod teithio allan, da chi ddim yn gorfod ffonio rhywun, da chi'n mynd i rhywle, da chi'n nabod y pobl sy'n mynd i helpu chi, a bod chi ddim yn gorfod mynd trwy'r 6 drws i gael, as in fel da ni'n gwybod, computer says no, da chi angen mynd at y person yna, mae'n yn dweud na, mae'n pasio chi ymlaen, ddim yn digwydd fel yna ddim mwy, fi doedd yn digwydd ddim mwy, ac wrth gwrs y stuff tai yn ei wneud. Heb tai, does yn mynd fashion beth o'r cymunedau. Heb cymunedau Ffyniannus, does yn mynd fashion beth a tai ni. Tai pobl eraill fydden nhw. Tai investment opportunities fydden nhw. Dim cartrefi ni. So, da ni angen y cymunedau Ffyniannus i wneud yn siŵr bod pobl yn gallu aros yn y cymunedau i cael y tai a tai ffwrfiadau a gobeithio. Bod chi gyd i clywed am y gwaith tai da ni'n neud. Os da ni ddim yn neud dim byd arall o bod ni wedi cael y llywodraeth i cyfadda bod na broblem efo ail dau, bod na broblem efo system tai ni. Ond dwi'n meddwl, efo bob dim da chi wedi clywed yma heddiw, ac bob dim arall sy'n digwydd, a mae'n lot o'n efo, da ni ar y ffordd iawn. Yr unig broblem ydy, mae y pobl sy'n reoli ni, mae nhw yn sydyn iawn yn trio newid y system y gyd, so mae'n amhosib mynd yn ôl at cymuned y Ffyniannus. Mae'n trio wneud hynny. Mae ffenest yn dda i newid pethau. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i ennill, da ni angen model newid, a dwi'n meddwl bod ni gyd i gweithio ar y model newid. Just matter o amser ydi o, ac ydyn ni'n gallu cyrraedd, ydyn ni'n gallu ennill cyn ma'n ennill. Reit, diolch yn fawr iawn i chi gyd am osod y stondin yma na, yn godi nifer o bwyntiau. Mae'n braf clywed bod yn holl gynllunio yma sydd ar y gweith. Do'n ni'n mynd ymwybodol ohonyn nhw, falle bod chi yn y gynulleidfa yn ymwybodol amdanyn nhw. Mae'n braf clywed bod Gwynedd a Môn yn sicr yn gweithio. Dim Môn, na, dim Môn. Dwi'n anghofio Dafydd. Bod pawb yn gweithio o'r gwylod i drio creu
gwahaniaeth yn braf clywed yn y prosiectau sy'n yna. Mae'n gyfer rwan i chi gofyn cwestiwn na Gareth fan hyn o Adra efo meicroffon fan hyn. A sy'n rhywun eisiau gofyn cwestiwn os ydych chi fodlon deud pwy ydych chi ar y dechrau sy'n hynny'n fanteisio yn dweud. Helo, Esgyd yn hynny. Diolch yn meddwl, ofnadwy difyr ar y gwahanol perspectives ar beth sy'n creu ffyniant a beth sy'n edrych gael llwyddiant. A dwi'n meddwl bod yna lot yn dweud eich dweud beth sy'n enw yn gallu cytuno efo. Cwestiwn sy'n ei, cwestiwn yn rili sylfaenol, sut ydych ni'n diffinio cymuned? A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth lot anoddach. A dwi'n meddwl bod o'n rhywun hawdd diffinio cymuned yn ffordd dderbol. So jyst sy'n yn gwerthfawrogi. Pwy sydd ddim yn gyntaf i ateb y cwestiwn yna? Dwi efo microphone. Dwi efo Kevin Dyr polisi a cynllunio ieithyddol a dwi'n gorau trafod beth i diffinio cymuned yn aml iawn ac mae cymuned basically yn golygu beth bynnag ac eisiau fwy fod. Ond heb yn fy marn i, heb y cymuned daearyddol, heb y bricks and mortar, heb rhyw fath o hunaniaeth, ni fel ardaloedd, does ydyn cymunedau eraill sydd ddim ar-lein. So, cyflwyn y fanna, amddiffyn y cymunedau, da ni'n actually gwisgo fath o bythodyn, dwi o fama, amddiffyn ein, a wedyn gyfeithio fi bob cymunedau dwi'n gallu ffynnu. Jyst bod yn ôl o hynna, jyst o'n cwestiwn. Be da ni'n neud efo pobl sydd ddim yn teimlo'n fan o'r gymuned fel yna? A sut ydyn ni'n cael y glwyr cymunedol neu'r hunaniaeth sy'n golygu bod ni'n gallu cael y cytundeb ar be yna ffyniant y gymuned yna yn ei olygu yn dau yn rhyw wahân. Wel, mae Sian Cymunedau yn barod ar y ffaith bod o'n ddyle beth ni'n trio wneud yn y gorau i bawb, ac os ydy pobl ddim yn teimlo'n dan y cymuned, os ni'n eisiau gwybod pam ddim yn teimlo'n dan y cymuned, a wedyn gweithio ar hynny. Dyle cymunedau ddim fod, dyle ni fod yn croesawg a ddim yn rhoi waliau efo ni, ond angen gweithio ar y problemau sy'n creu yr agwedd yna, eto. Ond ie, beth ni angen gwneud, ni angen gofyn i cymunedau. Be di diffinio chi o'r cymuned, be ydych chi eisiau, a cymryd pawb yn efo. Dim fel dyn ni'n gwneud ti ydi wneud, sef gofyn i 40 o bobl ben yn y meddwl, a wedyn dyna beth ni'n ddefnyddio o'r cyswled. Gofyn i pob person yn pob cymuned. Mae hwnna'n gwestiwn difyr ac yn hollol ddilys i ofyn yn dydy be ydy cymuned. Dyddiau yma, wrth gwrs, mae cymuned yn gallu bod yn gymuned ddiddorol yn dydy, gallu digwydd yn rhithiol, sy'n gallu cael cymuned o bobl sy'n siarad Cymraeg ac maen nhw'n byw yn bob rhan o'r byd. Ac fe wedi cael cymuned o arlunwyr, cymuned o feirdd, mae cymuned yn golygu gwahanol bethau yn yr ystyr o bobl efo diddordebau a buddiannau tebyg yn dod at ei gilydd. Ond dwi'n meddwl, dwi'n cytuno efo beth ti'n dweud, dwi'n meddwl bod y gymuned daearyddol yn dal yn bwysig hefyd, ynde, o ran pobl yn byw yn yr un darn bach o ddaear sydd yn cyd-greu efo'i gilydd ac yn efo gweledigaeth ar gyfer datblygu i gymuned nhw. A mae hi'n ofnadwy o bwysig bod hi yn gymunedau sy'n groesawgar ac sydd yn ofalgar ac sydd ddim yn gwahaniaethu yn erbyn unrhyw un sydd yn rhan o'n cymunedau ni. A dwi'n meddwl bod trwy siarad am hynny a trwy yn hollol agored am y sialeisau sy'n weithio yn digwydd, dwi'n meddwl bod hwnna'n yn beth pwysig iawn i fod yn cofio amdano fo. Mae cymunedau yn hyfryd iawn yn gallu newid dros nos ar y dechrau. Ond mae rhaid i ni yn y pen draw pobl ydy'r cymuned, mae bynnag fath o gymuned ydy pobl sydd efo diddordeb tebyg neu yn byw yn yr un rhan o'r byd. Iwan jyst yn gwneud un pwynt. Os gael jyst yn ôl ar y pwynt o'r rhaid sy'n cael teimlo wedi cael ei eithrio o'r cymunedau. Da ni'n dod ar draws hynny'n aml iawn yn amlwg felly am fod
fel ddweud y sy'n yn y nghyflwyniad, da ni yn unigoli lot o unigolion o stada fel mae Sicrhau, mae Sbarcar, Morfa Garreg ac yn y blaen lle. A da ni'n gweld problemau o dwysau lle, da ni'n gweld plant, pobl ifanc, teuluoedd yn byw mewn cartrefi lle mae'r amodau byw yn anodd ac yn heriol iawn, ac weithiau di'r bobl yna ddim yn teimlo'n rhan o'r gymuned. A beth da ni hefyd wedi sylweddoli, a eto yn amlwg, dwi'n siŵr bod hyn yn amlwg i bawb lle, ydy bod problemau iechyd meddwl rei unigolion yn dwysau, a bod yna lot mwy o bobl ifanc, canol oed, henoed, yn dioddef problemau iechyd meddwl ac yn ynysu o'r gymuned. A mae hynny yn amlwg yn creu pryder i lot o sefydliadau gwahanol. A beth da ni hefyd yn brofi ydy bod lot o sefydliadau cyhoeddus i ryw radda yn crebachu ac yn symud i ffwrdd o'r stada yma. Ac yn creu problemau sylweddol wedyn. Da ni wedi gweld o'n Sicrhau neu lle mae lot o gwasanaethau fel iechyd meddwl, heddlu hyd yn oed, yn symud i ffwrdd o'r stad ac wedyn yn gadael lot o problemau ar anghenion i bobl eu hunan lle. Ac mae hynny yn amlwg yn creu pryder i ni fel rhywun sy'n lleoli ac yn arwain ar lot o'r gwaith cymunedol yn y stada yma, bod y gefnogaeth yna ddim fel y gwroedd i, a gyda'r trefniadau sydd yn digwydd yn y sector gyhoeddus, fe fydd y sefyllfa mewn 5 mlynedd, fe bydd yna hyd yn oed fwy o dorri nôl, ond ar y llaw arall, mae'r angen ar galw am y gwasanaeth am gynyddu sy'n dwywaith am hynny. A mae'n hynny bydd mwy o garfan o bobl sy'n cael ei eithrio o'r gymuned yna. Dyn, gwestiwn arall o'r llawr. Dafydd Roberts ar ran Cyngor Cymuned Gyda'i yn gwisgo'r nes honno. Ar y cwestiwn yma wedi anelu Benna Tiwan Trefod, fi'n credu. Mae Cyngor Cymuned bod yn hapus iawn i gefnogi datblygiad diweddara Adra yn Rhegarth, sef saith ar gors, a peth iawn i ddod hwnnw'n dod i fodolaeth. Ond, un cwestiwn, gan gofio sylwadau creg am pwysigrwydd y gadw arian cylchdroi'n lleol a llwyddo'n lleol hefyd. Pan bod Adra'n dewis prynu llechi o straen ar gyfer y train ar gors, yn y trefniad prynu o thraw yn Wynedd. Da ni yn sicr mewn trwbitha efo'r chwarel yn Llywyd, a da ni wedi bod mewn trwbitha efo'r chwarel ers 2 flynedd bellach. Ar hyn o bryd, tydio ddim gwneud unrhyw fath o synwyr busnes ar hyn o bryd i gael llechi o chwarel lleol, ond da ni'n awyddus i newid y model yna. A dwi'n personol wedi bod mewn trwbitha efo'r prif weithredwr yn y chwarel, yn trio dod o hyd i ryw fath o ddatrisiad, fel bod ni yn gallu defnyddio llechi lleol ar gyfer toi cartrefi Adra. Cyn bod hir, fydden ni'n gallan i dendro ymwaith ar gyfer uwchraddio y stoc dau bresennol, a mae'n bwysig iawn yn y marn i bod ni'n defnyddio cynnwys lleol ar gyfer gwneud hynny. Ond hefyd, mae rhaid i'r chwarae rhan hefyd, ac cynnig y pris gorau i sefydliadau fel ni, er mwyn wneud yn siŵr bod y cwrtiniau yn mynd i fod yn heddiw. Un peth da ni yn edrych arno ydy dwyn ynghyd cymdeithasau tai gwahanol ar draws Gogledd Cymru at ei gilydd, fel bod y purchasing power o y tai yn fwy deniadol i'r chwarel. Felly, eto, mae yna fframwaith wedi sefydlu, ac eto Adra yn arwain fframwaith wedi cael ei sefydlu efo'r cymdeithasau tai gwahanol, fel bod gennym ni'r gryn masnachol fel tîm i fod yn ei godi efo'r chwarel. Felly dwi'n gobeithio'n fawr iawn fydden ni'n gallu cyrraedd sefyllfa lle mae Adra a bod sy'n dweud o'r tai yn weithredol yn ddod o'r Prif Cymru yn gallu defnyddio chwarel lleol a llechi lleol ar gyfer toi. Helo, dwi'n byw yn Bangor a dwi'n poeni amdan mwynhau ydy challenge sydd o'n blaenau efo'r NHS. Da chi'n gorfod pwffio i cael rhyw cyntaf o'r doctor. Sgyn i'n bentig o gwbl, dwi'n wedi cael kick-off y list am bod y bentig yna wedi symud i fewn i ochr preifat a dwi'n wedi sgyn i'n so mae rhaid i fi ddim trwy'r NHS a rhaid i fi pwffio yn cael emergency Cymunedau. Yn sgil hynna, dwi'n teimlo bod yn anodd creu cymuned Ffyniannus heb yr sylfaen yna.
yn barod i bobl. So mae bobl yn teimlo fatha bod nhw ddim yn gorfod stryglo neu trio ffeindio pres i dalu am dentist preifat neu beth bynnag os ydyn nhw'n hygyrch wneud. So mae rhywbeth fel y foundation yna, sylfaen yna, angen bod yna gyntaf, ac y pobl yn teimlo saff ac yn anodd gwirionedd yna. Dyna sydd oedd o pan o'n i'n blentyn, a dwi'n cofio hynna. Dyna o'n gwyned deintydd doctor, beth bynnag, ysgol. Ond rwan, mae wedi mynd o, wedi cael y soli. A dyna pan dwi'n poeni am hynna. Fel aelod o'r Senedd, mae yn inbox i yn llawn o etholwyr yn dod ata fi efo unaidd problemau tai, methu cael tŷ addas. Maen nhw'n aros efo ffrindiau ar soffas, neu mae'r tai ar hyn o bryd ddim yn addas i bwrpas ar eu cyfar nhw. Dyna un hanner. Yr hanner arall ydy iechyd. Os etholwyr yn hwno am deintyddiaeth, diffyg deintyddiaeth, triniaethau yn cael eu canslo, methu cael gofal yn y cartra ar gyfer person sydd angen dod o'r ysbyty. Dwi'n hollol ymwybodol o problemau dybryd sydd yn wynebu yr NHS, a dwi yn poeni bod yr NHS yn cael ei brifateiddio drwy drws pen, a bod ni yn sefydlu cyfundrefn yng Nghymru yn ddistaw bach heb i neb i fod yn graffu yn ddigonol arno fo, sydd, os ydych chi'n chi bres, fyddwch chi'n iawn, os ydych chi ddim pres, fyddwch chi ddim yn iawn. Yn anffodus, mae o'n ganlyniad yn dydi i flynyddoedd rwan o bolisia ariannol sydd yn dod o'r Gyda'n, sydd yn trio datgymalu gwasanaethau cyhoeddus ni. Os yn ffordd arall o ddeitha nag oes, da ni wedi bod yn byw o dan cyfundrefnau sydd efo gwneud elw i'r plant yn rhed y dŵr, cyfalafiaeth, math yna o gyfundrefn da ni wedi bod yn byw o dan ni hi. Ac wrth gwrs, i fi, yr ateb ydy bod ni'n hunan yn Nghymru yn cymryd yr awena. Ddim yn dod at dibynnu ar y ffaith bod Dan Steffan mond yn rhoi hyn a hyn o bres i ni ar gyfer gwario ar iechyd. Mond yn rhoi hyn a hyn o bres i ni ar gyfer gwario ar adeiladu tai. Mae rhaid i ni symud i ffwrdd o'r ddibyniaeth yna. Mae rhaid i ni fod yn grynu ac yn hyderus bod ni yn ein gwlad yn hunan yn medru creu gwell gymdeithas, yn gallu creu cymunedau wir Ffyniannus sydd yn cynnwys gofal am ddim a gwasanaeth iechyd sydd yn ffit i bwrpas a tai addas yn yr ystod a'r materion eraill da ni wedi bod yn drafod. Felly, gregaeth gwleidyddol sy'n yma, mae'n dod wael i wleidyriaeth yn y pen draw yn dydi, a dydy cyfansoddiad natur y gwledydd yma ddim yn ffit i'r pwrpasau da ni isio. Dwi'n meddwl bod yno ni yn Nghymru yn gwerthoedd yn hunan, a da ni ar hyn o bryd ddim yn cael enw ar waith, oherwydd bod ni'n dal yn gofod gofyn a ni'n gofyn drwy amser am fwy ac yn ddibynnol ar gyfundrefn arall sydd yn wahanol iawn i be mae'n cymunedau ni i angen. Dwi'n meddwl, dwi wedi cael y nod o'r cefn da ni'n gorfod cloi, a dwi'n meddwl bod amser un cwestiwn sydyn ac un atab sydyn i'r cwestiwn sydyn hynny. Diolch, dwi'n meddwl bod ni wedi rhoi cyfle gweddill y panel i atab. Y cwestiwn o gynnar i'n llawn sôn, mae yna gyndra ofnadwy rhwng polisia San Steffan a beth da chi wedi roed i ni o gymunedau heddiw yma. Be da ni'n mynd i wneud yn hynna? Un brawddeg i bawb i gloi. Chwilpro. Wel, annibyniaeth, ond hefyd
gwneud pethau'n hunan yn cymunedau'n hunan. Dyna sy'n gyffroes am y nesa cymunedol yma sydd yn blodeuo rwan yn dydyn. Dach chi'n gwybod, a mae rhaid i ni, os nad ydyn ni ddibynnu ar bobl eraill, rhaid ni wneud o'n hunan a dechrau o'r gwylod i fyny yn y cymunedau, gwneud nhw hefyd mor ffyniannus a phosib er gweitha yr holl heria oherwydd y gyfundrefn da ni'n byw ynddi. Sori, oedd hwnna fwy o Ychwanegu un lein, fel o'r chi sôn am, fel o'n i'n dweud, oedd o fel yna un pwynt. Ie, dim lot yn nhw, dwi'n cofio fo, ti'n cofio fo. Da ni'n gallu cael yn ôl eto. Does ddim reswm pam da ni'n gallu cael o. Yr un reswm ydy, mae pobl ar y top ddim eisiau ni gael o. Iwan, dwi'n broled? Cefnogi perchnogaeth lleol ysbrydoli a dangos y siampw. Dwi'n broled fi. Perchnogi yn isa bach, neu seda, neu adnodda, yn wynt, yn ddŵr, yr ateniadau, yn dyfarndau, annibyniaeth, oedd yn isa bach yn ddod o sylw. Gret, o, diolch yn fawr iawn i chi gyd am y gwrth gyfraniadau na pnawn yma. Diolch i'r panel, hefyd i gyd gynulleidfa wrth gwrs i Adra am drefnu y drafodaeth bwysig yma. Da ni gyda'n y sesiwn yma i ben, so chi eisiau parhau yn sgwrs yn cael ei tu allan, achos mae'n gyda'i arall ar fi'n dod fewn, neu dylan o'r ei rowl i'r cefn, achos mae'n mynd allan i'r